Христос рождається, славіте Його! Дорогі отці, браття і сестры, сьогодні, у благодатні дні Рождества Христова, весь мір наш благодатный, церковный колядує. І сьогодні і мы хочемо вам запропонувати наші колядкы, церковні співы і поздоровлення з Різдвом Христовым. Нині в перву очередь хочеся попривітати нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, милого всьому українському народу владыку і отця духовного і всім любимого нашого пастиря. З його богохранимою українською паствою, мільйонною паствою, з побажанням його блаженства, радісных свят, доброго здоровля і многая і благая літа. Христос рождається, славіте Його! Сердечно вітаєме і нашого архієрея митрополита Фьодора Мукачівсько-Ужгородського з різдвяными праздниками, з побажанням нашому владыкови і отцю, архієрею найдревнійшої в Європі православної Мукачівської єпархії, много років доброго служіння церкви, доброго здоровля його высокопреосвященству, всьому нашому єпархіальному духовенству, Божому православному народу нашого краю. Христос рождається, славіте Його! Ну, аж напрашується ще й попривітати вже тепер усіх нас, людей доброї волі. Дорогі браття і сестры, вітаю вас также усіх з праздником рождественськых благословенных днів, усіх людей доброї волі із сими зимными, але теплыми по-сімейному святками. Най новорожденый Христос Господь принесе і в наші дома много радости, щастя, утіхы, надії на кращі мирні часы. Най Христос Господь одарить вас і ваші родины дарами духовными, радостями здоров'я, ревность збережені чистоты православної віры разом із нашими священниками, архієреями, нашим предстоятелем Української православної церкви, без чого нам, віруючим людям, древньому народу, русинам під Карпатами, не мыслиться духовне життя і приготовленням якого є до життя вічного. В наш милый закарпатськый русинськый край прийшло Рождество Христово, і мы нині хочеме вас попривітати. Сьогодні у нас у студії протоієрей Фьодор Копинець, доктор мистецтвознавства, наш поважный реґент церковного хору, а також іще многолітній працівник любимого нами закарпатського народного хору, майже тепер єдиного, котрый автентично оберігає наші пісні закарпатські, народні, русинські. А також у нас у гостях і Мирослава Копинець, наша етноспівачка, мила, благословенна для нас усіх, бо так нам ся хоче, щоб мы чули, як співають по-нашому, і не хтось чужый навчився нашу, а наші співають по-нашому. З того часу, коли Бог благословив нам, древньому народу русинов під Карпатами, 1150 літ стати церковными, благодатными християнами, у наш край і прийшли колядкы. Бог благословив, щоб наші церковні гласы трудами нашого отця Фьодора совмісно з нами, з нашими хористами нам удалося гармонізувати і провірити на опыті, як звучать красно наші колядкы, церковні гласы у храмі по-нашому, у двоголосії, одноголосії і у многоголосії. Отче Феодоре, щоб проспівав ваш хор «Христос рождається» или «Рождество Твоє, Христе Боже наш», скажіть пару слів про ваші труды у церковному діланію, як доктор мистецтвознавства і як опытный вже тепер церковный регент, диригент і опытный вже многолітній диригент Закарпатського народного хору. І з чим вы прийшли тепер до Різдва 21-22? Сись благословенный 2022 рік іще дуже знаменный, тому што в сьому році, дасть Бог, выповнить ся нашому хорови 30 років. На Воздвиженя мы співали першый раз літургію. Ну і за цей період мы старали ся у своїх богослужбовых напівах донести ту традицію, яка споконвіків передавала ся усно від дідів, батьків наших, і до нас принесли ті напівы такі благословенні, такі неповторимі, лише у нас вони звучать. І у нас традиція така у храмах, што народ знає ці напівы, співає їх одноголосно, а музикальні трошки люди добирають собі терцію там і так дальше, і воно само по собі выходить, што воно звучить і на два-три голосы, і многоголосно. Мы старали ся і стараємо ся зберегти ту основу древніх напівів, які до нас передали наші нащадкы, і передавати їх уже у трошки в такому сучасному викладі, в чотирьохголосному хорі. Ну, де як треба, і трьохголосне, і двохголосне. І так само мы зберігаємо, хотіли бы сьме зберегти ту автентичність наших напівів, які нам донесли наші пращуры. У сьому році 30 років нашому хору, выходить на 30 років нашому собору, 30 років нашій державі. Ну і на 30 років мы з вами стали старші. А в тот час, коли мы лиш починали будовати собор і складовали першый раз наш церковный хор, і ще наша гостя была ще маленька, співала колядкы. Шановна наша Мирослава, як вы, з чим вы прийшли до сього Різдва і што вы нам сьогодні заспіваєте? Які у вас были успіхы, які планы, што вы успіли завершити, што ся не вдало? Што люди добрі помогли, котрі недобрі штось вам спутали планы? Было, што было, но з чим приходите і якый настрій у душі? Я наші русинські колядкы знаву із самого дітинства, бо вчила мене моя мамка, і часто сьме їздили на Іршавщину, у село Великый Раковець. І вже тогды мені мамка розказовала, ож много з наших родичів є музикантами, котрі люблять музику. І так ся пізніше я познакомила з отцем Федором, якый є моїм троюрідным братом і тоже з Іршавщины. І потім узнала, ож іще єден наш предок спільный з отцем Федором ще в Імстичові колись дуже давно їздив в Америку і учив американські хоры нашому хоровому співу. І три раз туды їздив, три раз ся вертав у Імстичово. Тобто його кликала наша рудна земля, і він хотів туй быти, і туй піднімати, бо благословенный труд піднімати своє. То было в час Чехословакії, коли наш народ уже міг мати свою державность, свої школы, свої інституції. А дуже нам важко, в Америці в тот час наші люди впервые пішли туды, в Америку, і порозуміли, што мож быти православным свободно. Дома туй били за православіє. Хто хотів быти православным, нараз быв шпіоном руськым, і тому маса людей боялися або просто мовчали, хоча православіє ніколи не зникало. А от пішли в Америку, увиділи, што там можливість є, і не тілько реалізовалися як самі православні, а ще й практично, што історикы потверждають, наші русины фактично основали американськоє православіє, котроє прийшло не лем із кораблями з Європы, а пошло через Аляску, де наші предкы аляскінські святі опустилися ниже по території і образовали нині в Америці существує, функціонує американська автокефальна православна церква, в основному з русинів. Между прочим, то саме у Словакії. Більшість часть православных русинів. То же саме в Польщі. І мы хочеме сокотити своє, бо наш народ обладає писемністю вже 1150-літньою, маю в виду писемністю, бо наші люди у церкві не лиш співали, а й писали. І мало того, у наші люди переписували колядкы вручну, переписували псалтирі вручну. В каждому домі, ведь не было тоді печатных книжок. І люди мали переписані Євангелія, потому церковный язык быв повноцінным древнім нашым національным языком. Пізніше ся нам маленько розширила ся возможность од церковного більше, но єдно з тыма духовныма надбанями русинська нація получила русинські школы. Ну, а в ній, я не можу повісти кілько років, но мінімум 500 років у нас народ, што помниме, колядує. А значить, наша задача нині нашым людям одкрыти маленько оту сторіночку нашої культуры, бо так, як колядують у Карпатах, нигде не колядують. Впрочем, скажу вам, роду Копинців, коли Господь сіяв таланты над Іршавщинов, май ся засіяло, бо там, слава Богу, много співаків, много людей. Та, в принципі, і в каждому районі в нас свої люди є. Бо донині, мы кажеме, у нас є выше 10 тисяч балад у Закарпатті. Більша часть з них, котрі не записані або зафіксовані, но не розшифровані. І так, што бы сте, отець Фьодор, сказали за тропар і ті колядкы, які сьогодні мы пропонували бы? Бо наш хор удивительно є, коли співає «Христос рождається», «Рождество Твоє, Христе Боже наш», то так співають люди у селах. Як вам ся давало церковне пені, коли вы першый раз прийшли із закарпатського хора, опытный чоловік, світську музику добре знає, а як вам ся давала духовна, церковна музика? Духовна церковна музика непроста музика. Вона має в собі духовне таке велике навантаження, що, по-первых, коли почав гармонізувати напівы, то вони так сильно впливали, що сутками ті мелодії были, вони намолені віками. Вони мають таку, ну, і традицію. А ще то, що у нас співають у храмах, і то з дитинства у мене було у... В общем, я знав ті напівы. І хотілося щось зробити, ну, оригінальне, і десь щось получилося. Дещо хочу вам сказати, що, наприклад, у храмі для церковного хора робити гармонізацію і обробки і для концертного виконання, для професійних колективів є різниця в чому? Тому що ті колядки наші прихожани, якщо знають, то вони за нами зразу підхоплюють і з нами колядують. Якщо робити якісь такі твори, уже як концертне виконання, де є якась і кульмінація, початок, бо то вимагає сцена, то у храмі люди знають ці колядки, а якщо не знають, навчаться і будуть колядувати. І ті напівы, ви говорили, що з Мирославою як і за океан наші напівы, хочу добавити, йшли туди. Наші напівы в Америці співають. Я бачив у нотах, в нотах є і ми чули, що є і виконання, правда, по-англійськи. Так само бачу, що у Словакії, у Чехії співають нашими напівами. На Лемковині. Да, наші напівы співають. Так що вони дуже оригінальні. І отже, пропоную послухати, як співає хор «Тропар» «Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссіяло світло всьому миру». Друга колядка, яку бы мы заспівали нині з нашим хором, «Тайна нам ся явила». Се колядка відома всім. Нині церква вся співає із нами, з хором. Отже, пропонуєме нашим глядачам, братям і сестрам поколядовати з нами із хором «Тайна нам ся явила». Прошу. Третя колядка, котру буде наш хор співати, «Три славні царі», тоже несе у нас акцент того, што свідкы прийшли з Востока потвердити, што Христос не самозванець, не случайный родився. З Востока прийшли троє авторитетных царі, котрі потвердили, што родився Месія, они виділи звізду, они принесли йому небесні дары, тройственні дары. «Тріє царі, куда йдете, што несете?» — співають колядникы. Мы йдеме до Христа, до Богомладенця Ісуса, несеме йому благословенні дары. Поспівайте із нами сю колядку. І ще одна колядка, котра дає ся нам легко співати. Стала ся нам нині новина. В час і година, ой, прибігайте, ой, привітайте Божого Сына. Колядка довга, має много куплетів, но в тій колядці ізображає ся, як родив ся Месія, як його переслідують, як чудесно хлопець, котрый зустрічав Ісуса, до його доганяли ворогы, а за тот час, пока Ісус пройшов, нива, котру він засіяв, уже зацвіла. Прошу, пропоную вам, поспівайте з нами колядку. Стала нам ся нині новина, в час і година. Ой, прибігайте, ой, привітайте Божого Сына. І ще один гость, котрый мав у нас быти нині, архідіакон Олександр Садварі. Колись він служив у нашому кафедральному соборі, і так дав Господь, што він выріс у заслуженого артиста України. Мы раді, што він недавно давав концерт, раді, што він на сцені дійсно предлагає наші прекрасні колядкы, причому чудесно разом із його матушкою. Отже, мы пропонуєме также послухати колядку у виконанні архідіакона Олександра Садварі. «Бог предвічный народився». Господь Бог предвічный нині нам явився, Пречистої Діви в яслах народився. Хоры ангельські співають, нарожденого вітають. Слава до вертепа мило закликає, щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, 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 во вишніх Богу і мир всім на землі. І з небесним хором всі днесь веселімся, і Христу младенцю низько поклонімся. В нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, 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 во вишніх Богу і мир всім на землі. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, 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 во вишніх Богу і мир всім на землі, на землі, на землі. Шановна наша сестра Мирослава, я видів в інтернеті много ваших записів, де вы сама, але і з колядниками много є. Як вам ся вдає найти підход до дітей? Там у вас майже у десятках такых записів. Як чувствуєте, коли із вертепом співаєте? Як вам то вдає ся? Ци приймали сама участь у вертепах? До дітей найти підход дуже легко. У нас на Подкарпатті прекрасні діти. Большинство прекрасно воспитані і з радостю йдуть на контакт. От ті записи, що вы виділи в інтернеті із дітками із дитячої школы мистецтв, керівник Валентина Кіш, мы буквально за один раз то з дітками засвоїли і нараз сьме писали відео. Тобто, хочу сказати, в нас дуже талантлива молодь, і її треба розвивати. У своїй творчості я легко находжу контакти з людьми. Кідь я собі штось задумала, ож треба записати вадь дует із кимось, вадь якусь спільну роботу творчу. Та, слава Богу, всьо ся вдає легко і нараз, за што я дуже дякую Богови і дякую Богови за наших талантливых людей. Цікаво, якщо бы мы были просто якісь там выходці з музикальної школы, нам принесли якісь там чужі пісні, они бы ся виконували добре, но не з такым ентузіазмом, як своє. А коли осознаєш, што нашым колядкам сотні років і більше, коли наші напівы звучали давно, то ясно стає ся, што коли співаєш своє. До речі, вы замітили сьте, наш народ під Карпатами має свій некий код музикальный. Мы чувствуєме, як співають наші люди, а як співають другі. Мы кажеме, не, мы ліпше співаєме, но мы співаєме оригінално. І нашу співанку не хоть ко заспіває автентично. Конечно, шкодуєме, што пару недобросовісных складачів наших колядок українізовали тексты. Мы не боїмся української мовы, мы поважаєме українську мову, но колядка має ся виконувати автентично. Я памятаю, як один тут наш збирач колядок поміняв слово, коли діва сповила, родила, питала. Діва питає його. Так, тут річ іде про те, що вона дає йому груди, питає його, а він написав: «Годує його». Ну, не уточнив много, але понизив авторитет свій як збирача автентичності. Як же вдає вам проспівати, а деколи іще регіональні елементи вкласти? Я дуже люблю поднимати старі забыті колядкы і старі забыті співанкы, за што дуже дякую людям, які цим професійно занимаються, як отець Федор. От тепер сього року отець Федор мені дав дуже давню колядку «Новая радость світу ся з'явила» із села Імстичова. В 1920 році записана была. І ще ко записав, не тямлю. То Панькевич записував. І ще й Панькевич записав. І дуже хочу і сю колядку виконати, кідь Бог поможе, на концерті Закарпатського народного хора із цимбалами. Стараюся оті автентичні слова, котрі записані правильно, бо отець Федор Лиш правильно записує вимову та й фонемы всі. Стараюся у співанці вимовляти, тому што і се зараз на даный час, як вам казати, не всі роблять. Але хотілося б, щоб всі мы приходили до своїх джерел, до своїх істочників. Абы всі співали по-нашому. Маєте можливість запросити нас і наших глядачів на концерт. Буде дуже великый, файный концерт нашого заслуженого академічного закарпатського народного хору 12-го, так, отець Федор, 12 числа січня. У кілько годин? Вечором. Точно, по-моєму, в 6 годин у залі філармонії. Дуже чудово наша керівник Наталія Йосипівна чудову програму підготовила, як усе, усьо інтересноє, динамічноє, веселоє, інтересноє. І зато запрошуєме сердечно всіх, всіх наших дорогих земляків. Ну, а мы нашим глядачам пропонуєме поникати вертеп, як наші діткы знають прийняти і преобразити ся, войти в роль, як красно діткы наші маленькі люблять приймати участь у вертепі. Ну, а може, не строго їх судіть за їх діточі голосы, але мы видиме, як они то робили красно. Прошу, вертеп наших церковных дітей різного возраста, од маленькых до самых дорослых. Вертеп завершить ся прекрасною колядкою, котру мы написали тут у нас у соборі: «На Різдво Христово ангел прилетів». Музика наша, слова народні, а в хорі діточок наших в вертепі, як вона зазвучить у фініші, подивіться. Момент тої колядкы можна буде подивити ся і нашу ріку Уж, Йордан, на якій мы приходиме воду святити. Христос рождається, славіте Його! Возлюблені браття і сестри, ми празднуємо світле Христово Рождество, і як вчитель воскресної школи, ми давно замітили, що не тільки дорослі, а й діти по-особенному торжествують цей праздник. І в нашому кафедральному Ужгородському православному соборі існує воскресна школа, де трудами церкви, трудами викладачів Христос рождається в серцях малих дітей. Христос рождається для того, щоб жити в тих серцях, для того, щоб преображати їхнє життя. І приходячи в воскресну школу, ми надіємося і трудимося ради того, щоб дійсно люди, діти познавали новонародженого Господа нашого Ісуса Христа. Тому що без Христа неможливо жити у світі. Христос — це той тверде основання, на якому зіждеться людське життя. Тому всіх, хто нас бачить, хто з нами торжествує Різдво Христове, ми запрошуємо в наш кафедральний собор, а особливо маленьких дітей запрошуємо до нашої воскресної школи для того, щоб вони з нами світло радувалися, торжествували, колядували, прославляли новонародженого Месію Христа. І вертеп, який організований при нашому соборі, являється доказом того, що ми не напрасно трудимося. Дійсно, люди пізнають Господа, дійсно, діти пізнають Христа. Христос рождається, славіте Його! Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами. Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти обріла, і зачнеш у утробі, і народиш сина, і даш йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Він буде великий і сином Всевишнього наречеться. Я Господня раба, най буде по слову твоєму. Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з небес посилає. Разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції усі й внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо. Радість нам вся являє, Діва Сина рождає. Небеса, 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 поють, поють, небеса, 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 поють, поють. Ангели ся удивляють, пастирі покликають нарожденого. Усе притихло, зірка рання зійшла, на небі час настав, весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа. Прийди, Господи Ісусе, зійди до нас з неба і подаруй нам спасіння. Ходіть, дітки, пошукаємо в яслях дитятка. Цілу землю обійдемо, та таки його знайдемо. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслях положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслях положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб я сина свого сповила. Ти, небесний царю, пришли свої дари сього дому господарю. Ти, небесний царю, пришли свої дари сього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще ризи шовкові, Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще ризи шовкові, Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели Діві Марії, співають і пісні Господній невісті і радість приносять. Співають і пісні Господній невісті і радість приносять. Із далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаєм в день щасливий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде. Кожна людина на щось чекає, але серед усіх чекань одне найважливіше. Чекаємо народження Христа Месії. Радісне чекання, втіха для життя, бо воно дарує сенс і майбуття. Всі чекали люди, і настав той час, надісланий з неба нам Господь і Спас. В цей зимовий тихий вечір сплять засніжені оселі, і особливими чуттями людські сповнені серця. Це прийде вечір, на котрий ми всі чекали, і дорослі, і малечі, святий вечір довгожданий. Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти. небес і утішимся. Віфлеємі народився Месія Христос наш, і Пан для всіх нас народився. Месія Христос наш, і Пан для всіх нас народився. Хай ялинка нагадає той день і ту годину, як зібралась на святвечір побожна родина, щоб любов панувала, людей примирила, щоб і радість залишилась, і згода загустила. Ось 12 страв святих. Варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче. І картопелька печена, з часничком товчена. Солені опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати. Несу, несу, ось борщик пісний, гарячий та запашний. А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади. Посеред столу кутя, щоб все було до пуття. Ну ось і все. В добрий час 12 страв у нас. Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаєм, вечеряти з нами за старим звичаєм. Запрошую всіх до столу. Трохи сіна на святвечір під білим обрусом нагадує нам, ці ясла, де лежав Ісусик. Підготуємо також місце для тої людини, що самотня у цей вечір, бо немає родини. Поділимось з нею хлібом, як і предки наші, бо ось мир йде цілим світом, жаль і кривду гасить. Поділімось добротою і усміхом щирим, привітаємо своїх ближніх любов'ю і миром. Там, де хліб навпіл ламають, немає незгоди, ближній ближнього там любить і не робить шкоди. Святий вечір — це поділитися хлібом з ближнім, простити провину, вміти гнів свій гамувати на іншу людину і усім добро робити, як нас Бог навчає, що ця милість виявляє і щедро прощає. А де наші колядники? Запрошуємо колядників! Поважна господине, приймай гостей скоріш, колядники до вас прийшли, до нас ходіть хутчіш. Мир і спокій цьому дому, щоб не було місця злому, благословення у цій хаті, щоб серця були багаті, милосердям, добротою та ще вірою святою. Я маленький пастушок, в мене теплий кожушок, на дудочці граю, коляду співаю. Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, чобітки коротенькі, будьте святом здоровенькі. Я маленький хлопчик, вилізу на стовпчик, у дудочку граю, Христа прославляю. Перш ніж вийдемо ми з хати, будемо колядувати, і ви з нами заспівайте, і гостинчиків нам дайте. Коли звізда ясна з неба засвітила, тоді пречистая Діва сина породила, тоді пречистая Діва сина породила. Як го породила, так йому співала: Всемогущим Створителем своїм називала. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Дякую вам за колядки. А ми йдемо колядувати далі. На яслях вбогих світу цар лежить, над ясельками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. Просимо тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю і щоденний труд. Вчини так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і воєн, і всі жили в мирі. Христос ся рождає! Славіте Його! Панна вийде з гуслами, заграй пісню враз з нами. Христу рожденому граймо і весело співаймо, і граймо, співаймо, співаймо, і граймо, небо Рождестві Його, яко Творця нашого, вихваляймо. Ангельські як лики, вся творі чоловіки, Христу рожденому граймо і весело співаймо, і граймо, співаймо, співаймо, і граймо, небо Рождестві Його, яко Творця нашого, вихваляймо. А за цими словами в дзвіночки дзвоним. Дзвіночки дзвоним, всім ся клоним. Коляд, коляд, коляднице, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітка, пирога. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малеті. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Святим Божеством, з Божим Рождеством! Вас вітаємо! Христос ся рождає! Христос рождається, славіте Його! На Різдво Христово ангел прилетів, як летів із неба людям сповісти. Всі люди, співайте, в цей день прославляйте, святоє Рождество. Я лечу од Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім родився Ісус. Скоро поспішайте, младенця вітайте, новорожденого. Пастухи в печеру раніше всіх прийшли, в яслях на соломі Господа найшли. Стояли, ридали, Христа прославляли і матір пречисту Його. А волхви, увидя ясную звізду, прийшли поклонитись новому царю. Бога прославляли, царю дари дали, злато, смирну і ливан. Запрошуєме тепер вас, Мирослава, сказати пару слів про колядку «Пасли овці пастирі». Поскільки то вы співаєте у пару із своєю подругою, так? То мы лиш можеме помнити, што дуже ці слова древні. «Пасли овці пастирі при зеленій дубраві». Ангел ся їм явив і сповістив. Што ж, пару слів хочете сказати за ту колядку, як ся вдало записати? Ся колядка «Пасли овці пастирі» із старого зборника 1944 року, котрый зобрали Задор, Костьо і Милославськый, і выдана была в Унгварі. Ся збірка называється «Народні пісні подкарпатськых русинів». Я сю книжечку дуже люблю і стараюся усе штось там найти такоє інтересноє, што вадь не чула, вадь давно не чула. І у сьому мені помогла моя колега Оля Міщенко, тоже солістка нашого Закарпатського народного хора. І мы постаралися ото всьо так почувствовати і ісполнити сю колядку так світло. Мы самі відчули тото світло, бо колядка є надзвичайно світла. Пропоную нашым глядачам колядка «Пасли овці пастирі при зеленій дубраві». Пасли овці пастирі, пасли овці пастирі при зеленой дуброві, при зеленой дуброві. Ангел їм ся указав, ангел їм ся указав, новину їм проказав, новину їм проказав. Ой, такую новину, ой, такую новину, же ся Христос народив, же ся Христос народив. Народився з Марії, народився з Марії, з наймилішой панії, з наймилішой панії. Святый Йосиф колише, святый Йосиф колише, співать йому Ісусе, співать йому Ісусе. Найшли його в ясличках, найшли його в ясличках, повитого в пеленках, повитого в пеленках. Марія оповила, Марія оповила, співать йому Глорія, співать йому Глорія. Слідуюча наша колядка «Нова радость стала», яку виконає наша Мирослава. Нова радость стала для всіх. Тут нічого много думати, коли Христос родився, нова радость стала, Новый Завіт почався. Якщо говорити про штось новоє, то, кажуть, Соломон каже: «Нич не є нового під сонцем, всьо староє, всьо вже было». Однако є одно новоє, котроє у многых проповідників звучить. У нас є новоє, котроє дійсно новоє, Новый Завіт, новоє рожденіє Христа, новоє наше возрожденіє нашого народа, новоє запрошеня Господа у Царство Божоє. Нова радость стала, яка не бывала. Виконує наша Мирослава Копинець. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу восіяла, над вертепом Там, де Христос родився, з Діви воплотився, там чоловік пеленами убого повився. Там чоловік пеленами убого повився. Пастирі з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Сина Бога восхваляють. На колінця припадають, Сина Бога восхваляють. Просиме тя, царю, небесный владарю, даруй літа щасливая сему господарю. Даруй літа щасливая сему господарю, сему господарю і сій господині, даруй літа щасливая всій його родині. Даруй літа щасливая всій його родині. Дякуєме за виконання. А тепер слідуюча колядка: «Лікуй днесь, Сіоне». По церковному, по біблейському гора Сіон зображала собою будущу церков Христову. І тому мы, коли говорим і співаєм колядку «Лікуй днесь, Сіоне», радуйся, церков, церкве, бо Господь родився в этот мір, взяв нашоє тіло, преобразив його, возобновив його, вернув його до такого первічного стану, як мы співали перед Рождеством: «Віфлеєме, готовися, Єфрафо, красуйся, бо Бог іде падший обновити образ». І во Христі мы всі духовно відродилися, і тепер, відродившись, помаленьку возростаєм во Христі Ісусі, а в нашій церкві Христовій православній кажеме: «Лікуй днесь, Сіоне, в мір прийшов Спаситель», той стає главою тої церкви, а сама церков — тіло Христово. «Лікуй нині, Сіоне», виконує наша Мирослава Копинець. Ликуй днесь, Сіоне, возыграйте, горы, согласітесь купно з ангельськыми хоры, красно процвітайте, весь мир наповняйте, кедры ліванськії. Приходіте купно од землі всі царі, приносіте цінні собою дары, небо світилами, а земля цвітами, украсітесь нині. Гаврил вість приносить благодать новую, Дух Святый осінить Діву пречистую, зачатого Сына од Духа єдина, днесь родить, ім'я йому буде Ісус наречено, архангельськым гласом діві возвіщено. Весь мир він спасає, от зла избавляє, силою божества. Весь мир він спасає, от зла избавляє, силою божества. Слідуюча колядка наша, котру просиме послухати, колядка «Небо і земля нині торжествують». І небо, і земля радуються, бо Христос зійшов з небес, примирив небо і землю посредством креста, убивши вражду на ньому. Так каже апостол Павел. Прото і наша колядка: «Небо і земля нині торжествують». Ангелы возвіщають радость, котра і нині нам передається у всі наші сім'ї. Небо і земля. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангелы, люди, ангелы, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангелы співають, царіє вітають, пастирі грають, поклон му оддають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі дивная новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангелы співають, царіє вітають, пастирі грають, поклон му оддають, чудо, чудо повідають. Ну, а тепер мы хочеме представити, што зробила наша студія. Наша маленька дівочка Марія Гечка Сидор рік назад виконала колядку «Бог ся рождає». Но вона то виконала так, што благодаря відеоролику воно зазвучало по-особливому. Сьогодні пропонуєм также сю колядочку «Бог ся рождає», треба то всім знати. Виконує Марія Гечка Сидор. Правда, нині вона вже на цілый рік старша, ну але прошу, колядочка наша мила і радісна. Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му імя, Марія му мати, Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельськый їй допомагає. Йосип старенькый колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, мале отрочатко. Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му імя, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу днесь голосять, ладан і смирну золото приносять, а пастирі є к нему прибігають, і яко царя свого вітають. І ми днесь, браття, к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо, честь віддаймо. І ще одна колядка, яку виконують наш Олександр, іподіакон, і Катерина Лінтур, тепер вона вже матушка, матушка Катерина Надуда. Послухайте, як красно наші діти соборні знають колядувати і знають вийти на сцену і запропонувати добрі, милі церковні колядки у музикальному оформленню. Пречистая Діва Сына породила. Пречистая Діва Сына породила, ой, так рано. Ой, раненько, радуйся, земленько, Христос рождає. Ой, раненько, радуйся, земленько, Христос рождає. А зі світлом зорі ідуть по полі три славні царі, три славні царі, дітки розсипали Христу весіллі. Три славні царі, дітки розсипали Христу весіллі. І ми разом нині Ісусу дитині поклон всі отдаймо. Поклон всі отдаймо, Його прославляймо, щирим серцем і чистим. Поклон всі отдаймо, Його прославляймо, щирим серцем і чистим. Пречистая Діва Сына породила, ой, так рано. Ой, раненько, радуйся, земленько, Христос ся рождає. Ой, раненько, радуйся, земленько, Христос ся рождає. Христос ся рождає. Христос ся рождає. Отче Федоре, вы тепер у трьох іпостасях у нас. Соборный священник, реґент церковного хора, науковець. Ну, не хочу казати, вы четвертый ще і, слава Богу, заслуженый в трудах перед державою, заслуженый артист України і добрый служитель нашого народу. Які ваші планы на будущеє? Планів усе багато, бо є, слава Богу, де потрудитися і на ниві Христовій, і як як священник, і як регент. Хоча є бажання інколи десь комусь передати регентство, може більше зайнятися священством. Не маю благословіння від настоятеля, бо він каже, що треба, Не забудьте, довго. Вас на то благословив ваш тьоска, наш правящий архієрей, митрополит Феодор. Він так любить слухати виконання творів нашого хору. І думаю, що сьогодні ми його вітали, але дійсно є можливість у майбутньому з любов'ю співати много літа нашому архієрею і нашому духовенству, котроє в тяжкі часи служить народу вірно в єдинстві з канонічною церквою. На будущеє, чи могли бы сте при кафедральному соборі колись відкрити або хоча б взяти під своє крило музикальну школу, або регентський клас, або регентську школу, або дяківські курси? Як думаєте? Є такий задум, тому що особливо в нас із дяківською справою доста в області, в нашій єпархії. Старі дяки, на жаль, уже помаленьку відходять у світ другий, а молодих дуже мало є, які би знали ті напіви. А їх треба знати, бо ці наші напіви дуже особливі, дуже старовинні. І десь, наприклад, ми дуже любимо і київські напіви, київські гласи, але наші напіви мало хто знає, тому що в основному, кажу, то передавалося усно, а хотіло би ся, щоб то так було професійно навчати і молодих дяків, будущих дяків, щоб знали наші напіви, щоб знали наші піснопіви і богослужбові, і позабогослужбові, до яких належать і колядки, до яких належать і пасхальні пісноспіви, і так далі. Вони дуже, дуже намолені, вони мають свою специфіку, автентичність, і хотіло би ся, щоб то збереглося і передалося слідуючим поколінням. Є такий намір, ну, дасть Бог сили, здоров'я, будемо їх воплощати. Спаси Господі. А вас, Мирослава, ци могли бы сте, або таке маєте бажання, быти в такій школі, музикальній школі, быти і сама учителька, і дітей учити, і, наприклад, возглавити, наприклад, театральну групу якусь, як називають то таким словом. Як вам ся, які планы? Я дуже люблю дітей і подумав вже про те, що треба би передавати подростаючому поколінню, тим діткам, котрі хотять, бажають, а більшинство бажає розвиватися у музикальному плані. Хотілося б їх просвіщати, бо було побільше таких учителів, котрі годні навчити нашої народної співанки. Співанки, колядки, пасхальної співанки, наші балади унікальні, тому що тілько літератури. Спи, мамко, не спи, лем єдну годину, доки я ти не принесу із рая перину. Бери, Петре, трубу, затруб Пану Богу, вже ся Син Божий народив, слава Пану Богу. Слава Пану Богу. Орала бы ся золота гора, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. А Ісус Христос вовкы поганяв, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. А святый Петро за плужок тримав, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Марія Божа істин носила, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Істин носила, Бога просила, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Уродь ми, Боже, троє насіня, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Першоє насіня яра пшеничка, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Другоє насіня жовтый вощичок, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Третьоє насіня пахнячый ладан, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Пахнячый ладан до кадильничкы, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Пахнячый ладан в церкві курить ся, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Там народ усій Богу молить ся, дзвеніли, дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. Дзвеніли вовкы в чистім золоті, дзвеніли. На нашу радость нині нас привітали русины із Словакії, русины із Лемковины нашої русинської. Маєме добрі поздоровлення од русинов із Мараморощины, теперішньої Румунії. Добре маєме вітання ід русинов із Чехії, даже із Сербії. Но вот Унікалне поздоровлення маєме од нашого русина, або непростого русина. Сам він громадянин Америкы. У нього коріня із древнього такого народа сирійського. Священнического рода він. Но што удивительно, він там в Америці ізучив русинськый язык. І по-нашому так ся взяв говорити, што тепер на се Різдво послав нам вітання. І так слухаємо вітання з Рождеством нашого, тепер уже нашого американського русина Матфея Шахіна. Я сердечно поздоровлюю всіх карпатських русинів і всіх православних із святом Рождеством Христовим. Навіть у цю холодну зиму я тепло воспоминаю нашу зустріч на Закарпатті з усіма сімбарями з благодарністю за вашу дружбу і гостоприємство. Я хотів би особо дякувати всіх духовенства і мирян Української православної церкви, в тому числі його високопреподобіє отець Димитрій, протоієрей Йоанн, отець Константин і прочих наших православних братів і сестри на Закарпатті. Ми всіх вас любимо. Я бажаю усім доброго здоров'я і кріпкість держати віру нашу православную в еті непрості дні. Но якщо ми ходимо со Христом, всьо буде добре. Христос ся рождає, славим Його! Різдво Христово славимо, колядка всі співаємо, Христу Богу вклоняємось, дари духовні дарує, пред вифлеємських ясельках любов свою з молитвою несемо всі ми Господу, усі, що з вірою святкуємо Різдво. Різдво Христово славимо, колядка всі співаємо, Христу Богу вклоняємось, дари духовні дарує, пред вифлеємських ясельках любов свою з молитвою несемо всі ми Господу, усі, що з вірою святкуємо Різдво. Всі ми ликуємо нині, Діва родила на сіні, небо схилилось до землі, подавши вірним людям змогу вернути царство Отця. Слався, Різдво Христово, слово зійшло із неба, нам народився Христос. Ви знаєте, я декілька книжок купила, отакі товсті книжки, і там усьо наші русинські співанки. А кілько ще не надруковано, кілько є в рукописах отця Федора. Отець Федор мені дав таку цілу папку, що він сам ходив по селах, записував колись давно. Тобто роботи і матеріала є доста, головне є бажання і, звичайно, треба бы фінансування. Бо люба справа, кідь держава хоче, абы народ процвітав, та держава бы мала у першу чергу підтримувати якраз культуру людей, населення. Най вам Бог поможе реалізовати саме ваші добрі планы. Но не забудьте, крім того, што вы наша співачка, я бы казав, народна наша співачка, вы ще й жона свого чоловіка, мама своїх дітей, родичка своїх родичів, і вам добрый путь желаєме. До сього праздника мы написали іще пісню, в котрых поклали сьме слова, котрі мы всі переживаєме. Народився Бог для нас у наших Карпатах, у 1100-й раз колядкы звучать у нас. Прийшли дньому, то єсть Ісусови, русины, в калапах і кресанях, красні несуть колядкы, колачі на санях. І припів пісні «Нова радость стала, яка не бывала». І другый куплет: «Світить місяць в зворах наших». Памятаєте, йдеме колядовати, рипить сніжок під ногами, місяць не дає спати. Не дає заспати, йдуть русины в коляды Месію зустрічати. Рипить сніжок під ногами, у руках звізды в них суть. Колядують люди всі, дары Месії несуть. А от до сьої пісні мы найшли в 30-х роках при Чехословакії, колядовали таку пісню. Просиме тя дуже, маленькый Ісусе, даруй літа щасливії подкарпатській Руси. Наша старша верства сьо постоянно колядує, молодь уже не знає, але мы сі слова зафіксовали у нашій новій пісні, яку пропонуєме і послухати. Народився Бог для нас у наших Карпатах у 1100-й раз. Колядкы звучать у нас. Прийшли дньому русины, калапах, кресанях, красні несуть колядкы, колачі на санях. Нова радость стала, яка не бывала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з дівы воплотився, як чоловік плинами убого повівся. Світить місяць в зворах наших, не дає заспати. Ідуть русины в коляду Месію зустрічати. Рипить сніжок под ногами, у руках звізды в них суть. Колядують люди всі, дары Ісусу несуть. Ой ти, царю, царю, небесный владарю, даруй літа щасливі сьому господарю. Просиме тя дуже, маленькый Ісусе, даруй літа щасливі подкарпатської Руси. Просиме тя дуже, маленькый на сьому мы завершаєме наші рождественські радости, коляды, представлення, поздоровлення. І ще раз вітаєме усіх наших братів і сестер із праздником Рождества Христова. В перву очередь приносиме велику подяку Богу за то, што маєм доброго і благодатного предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Маєме доброго, благодатного, милого такого трудівника, митрополита Фьодора Мукачівського, Ужгородського, доброго проповідника, любящого коляды, любящого дітей. Особливо недавно сьме колядовали, на Миколая сьме йшли до дітей, а мы там вже починаєме колядовати. Владика туды всегда йде з таким відчутним подарком. А также поздоровляєме всіх наших людей доброї волі. Дорогий наш владика, митрополит, дорогі отці, браті і сестри, Рождество Христово прийшло до нас у тихій і благодатній радості. Желаєме і вам, владика митрополит, добрих і благословенних днів служення Церкви Христовій, обы не хворіти і до 100 років земною уєдно служити. А дай Бог, щоб мы вашими молитвами, не тілько мы, а й всьо духовенство, котроє дивиться на духовного пастиря, яким є архіпастир владика, взирає на опыт і великоє милосердіє, і талант нашого митрополита Онуфрія. Благословіть нам, владика, з усім Божим народом держатися єдинства Української православної церкви. 25 декабря мы вже цілим храмом проголосовали всі за єдинство, 26-го повторили. Благословіть нам іще раз відчути. Підніміть руку, хто хоче бути вєдно з архієреєм і з нашим митрополитом Онуфрієм. Бог да благословить, владико, святі руки, і просиме ваших святих молитв, що хто ту руку святу підняв за єдинство церкви, щоб ваша архієрейська молитва і ваше благословення наповнило їх серця і душі, і їх сім'ї, і дітей великими радостями. Мы також взираєме на вас, на ваші молитвы, на ваші такі діяння і хочеме, щоб вы знали, народ в Ужгороді вірний православний. Мы всім даруєме любов, буваєме осторожні, не приймаєме хоч того, але на майбутнє желаєме видіти вас у радості духовній, знаючи, що вы хоч монах, не маєте власних дітей, но у вас є дітей много духовних. І сполається деснота. Христос рождається. Отець Димитрій, я вдячний за теплі слова. Ми з вами, знаєте, коли зустрічаємося? Дуже скоро, на Крещенні. Вірніше, тут коло собору, крестным ходом йдемо на православну набережну, там освящати. На яку годину, отець Димитрій, тут збираємося? Тут ми починаємо, ми в 9 годин починаємо літургію, в 10:20 завершується літургія, в 10:30 початок кресного ходу. Плюс-мінус 15 хвилин. В 10:30 я служу рано ранню літургію в облаченні, от як ви мене бачите, сідаю в машину, приїжджаємо сюди, кресний ход, освящаємо воду на Ужі, в облаченні їду в Мукачево, на Лазариці освящаємо кресний ход. І це таке от радость така в нас духовна. Я вдячний, отець Димитрій, вам ще раз. Діточки, вам особа благодарность. Спасибо вас, Господи, ви дуже красиво співаєте, дуже красиво віршики розказуєте. Просто потрясающе, стільки радості духовної ви дарували всім нам. Тому ще раз вітаю всіх вас з праздником Різдва Христового і на всіх вас призиваю Боже благословіння. Благословение Господне на вас, да благодать и человеколюбие, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Доки народ співає, доти народ живый. Доки співаєме, доти мы сильні. перестанеме співати, а недругы даколи люблять або заставити людей перестати співати, або подсунути їм чужу пісню. Мы не боїмся чужых пісень, бо мы співаєме пісні і мадярські, і румунські, і чеські, і словацькі, польські, руські, і єврейські. Однако на першому місці стоять наші древні, неповторні русинські співанкы й колядкы, які, на наш погляд, а маєме право так думати, майкрасні на світі. Бо й наші діти майкрасні, бо й наші люди майкрасні, наші колядкы майкрасні. І желаєме, щоб мы были такыма добрыма і духовныма, милыма людьми, християнами, дітьми Божіми і на будуще. Будьте здорові і з Богом! Христос рождається, славіте Його!